Leitung bup tuama om kong it uh sanggam unau Khazih sungah, taksa sungah a kuamah khempeuh i dam kim ciat hiam ci-in i biak Topa min in ah na khut ziat lam ciat uh hong len ung ei. Pasian hoih lua ahih manin ah kal khat khit kal khat thu i ngen a i ki-ap a, Topa in hong tonpih zel ahih manin a kimu kik thei bek i hi. Hi hangin i biak Topa Pasian pahtawina i pia, lungdamna i ko hi. Hong kihel kha mimal khempeuh zong zinglamte zingpha, sunpha, nitakpha ci-in ah i kimuak phapha nuam hi. Tuni i thusin ding limci thei mahmah in ah, Topa i hehpihnate a khal a khal, a lom a lom, a mualsuang a mualsuang in ah om toto ahihna sin toto ding hang a, tun zong eite mailam hunah i phutkhak nadingah hihte mah ei i siksan ding le i thalak nading pen hong hi to ding hi. Sinna thumna tungta ziau hang ei maw taw. Topa hoih manin ah sinna thumna i phawk dingte maw taw, hehpihna maw. Hehpihna cih tak ciang ah phawk loh ding bel om kei in ah, a hang, mualsuang mapang zaw deuh i ci diam maw, a khal a lomtang zaw deuh. Pasian in a hon a hon a hehpihna langtang taka piak zaw deuhte mangngilh theih loh ding, i phawk den dingte cih tua thulu pansan in ah tuni holimna a nei to ding hi hang ei. In, ki-apna i neih ma-in ah ken i Lai Siangtho bulphuh hong sim ning maw. Joshua a lian 4, a neu 23 le 24 bulphuh hang in ah, bang hang hiam cih leh eite in i kantan khit masiah Topa note Pasian in a kansak San Tuipi tungah a bawl bangin Jordan gun na kantan khit matengun Topa note Pasian in gun tuite a kangsak hi. Tua bangin leitung minam khempeuh in Topa khut a thahat lam thei ding uh a, Topa note Pasian a kihtak tawntung nading uh ahi hi, a ci hi. Kei tawh ki-apna khat nei ni maw. A vanglian, kote hong piangsakpa, vantunga om Pa Pasian aw, lungdam mahmah ung. Hih hunte mi kim i ngah theih hi lo hi. A ut khempeuh zong a kihel kha hi khin tuan lo hi. Kote hih bangin ah nangma thu tawh nai khat sung hun hoih hun pha adingin ah hong sam, hih hun pha hong sehsak na hih manin ah angtangin lungdamin na min kong pahtawi uh hi. Hih hun khempeuh hong ompih inla, ka kikuppih ding khempeuh uh ah Topa nangman hong ompih in. Kote sung kote lai hong tangsak inla, nuntakpihna in ah a nei ngeu dingin mikim nangma piak kha thahatna ciat Topa nangmah in ah a za ngai a kihel kha khempeuh hih kha gam kha thupha hong buaksuk ta in. Ka laite uh zong nangmah in ah a tawp dong paulap bang lo in ah hong kepsak in. Topa Jesu min suang hong ki-ap ung Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei leh minute 1 le lang kim khawng i neih sungin ah bang gen nuam hiam cih leh, i phawk ding thu tampite om in ah tua pen hehpihna bulphuh ngeu hi in ah maw taw, tua takah khat veivei hehpihna veve ahi zongin ah na khat peuhpeuh a neu zaw a gol zaw omsak thei hi hang. Mihingte zong i mitmuh lian, i sinkhak liante mah khawng kimangngilh thei lo zaw deuh hamtang maw. Gim mahmah phadeuh a i thalawh i ngah sunsunte khawng pen kiphawkin zong ki-it phadeuh ci bang pian khat maw taw. Tua mah bangin ah, i mawk ngah ziauziau ci khawng na khat peuhpeuh, a tangzang lampang khat peuhpeuh zong pen ahi lel ding mah sa mangngilh keukau i hih loh hangin ah i thusim khol loh hun zong na tampi om thei maw taw. Mihing le khat, khat le khat i kizopna bek ah zong maw, khat in phone sam in ah hong sam kik pak ning ei cih bek ahi zongin ah tuate khawng kithuneu ngaihsut. Khat in email hong khak, kilai hong khak in ah lai thuk kik pak ding, message thuk kik pak ding cihte khawng zong kimangngilh ziauziau thei maw. Hang a thupi taktakte bel ahih leh, kihamtang ngaihsutte ta sa. Khalam thu ah zong hih bangin ah tangzang takin ah ei khalam vai ding khempeuh, a hoih khempeuh hi napi in i mangngilh ziauziau khawng a om kha diam? Ahih kei leh i phawk tawntung ding vive in i koih zo ding hiam? Bangte hong hi phadeuh ding hiam cihte i siate na ban a ban in ah hong sinpih to ding uh hi maw. Hampha mahmah hang ei. Nai khat sung hun la khawm ni in ah Topa min tawh tukhawm in ah thu a sin to khawm ngiatngiat ding hi hang a. Tuate in ah mailam ah eite nakpi takin thathak hong guan in ah midang tampite zong lam makaih zo ding, khuavak tan zo ding hi ci hi hang maw taw. Ina i siate a sam to pah hi ni, a ban a ban in maw. Ok, ok. Online a te Sia Lian Pau gen ma-in ah zaksakna khat nei pang ning in ah, online Sabbath School lesson like le follow mate na piaksak leu cin cih tua hong cial nuam lai ngei. Tu laitak online pan live a ngen 29 lian pha in ah, tam hong kisialsak nai kei in ah, gospel hong kipaisak lo nai lo hiam, kei lam pan li bek kimu in cin, a sial nai lote na sialsak lai un la. A masa pen ah kuan comment hong pia masa pen hiam maw? Kua mai gual ah tu pen, tu masa pen hiam cih leh Nu Lian Kok Tulsa panin amen hong ci in ah, Teuteu Naulak in ah hello. Cidam a hun manpha hong pia Topa tungah lungdam ko hang ei ci. Lungdam hang ei, Topa cidamna hong pia. Tua khit tak ciangin ah Nu Nuam in hello, lungdam zel ei siate, lesson nong gen zel uh ci. Nang zong pongman a nong tut zel man lungdam hang ei. Lawm dangte dan in ah kha thum sin khit ciang boih a kipia pahpah ding leh i piak ding bel tam mahmah lakah Nu Nuamte pawl a pongman mahmah, certificate tampi a ngah dingte pawl hi, Nu Lian Kokte maw. Sian Nu in ah nitak pha siate ci in ah hong hopih, lungdam hang ei. GH Khal in hello siate, zing pha ci in ah, zingsang thawh tunga Pasian thu ngai lian cih pen na dangdang a lut ma Pasian thu i lutsak pen a hoih mahmah, zongsatna hoih khat hi. Nu Nuam amen ci in ah, KC Thang Tohing, U Thang Pui hi in ah, Aussie pan maw. Lungdam mahmah ung ei siateng, Kha Siangtho in hong ompih ngiat ta hen. Amen. Kha Siangtho in hong ompih kei leh bel a man i gen hang, Lai Siangtho sungah om mah va cih ciang hi lel mah in ah, Kha Siangtho in na sem a hong ompih ding kisam mah ei. Uapi siateng cidam a kimu kik thei Topa thupha maw. Tuni hong kim thei ka man lungdam hang ei. Cin No Thal Mual, lungdam lua, lungdam zel ei ci in ah, Khup Ke Mang in amen ci in ah, star 50 tak hong pia vetvat ei, lungdam hang ei. Ya, star 50 ciang bangzah ciang hi ding hiam maw, lungdam ei. James Tuang in amen ci in ah, Billy Mang lesson na ngai den ing ci. Billy Mang lesson ang na ngaih denna thu hong gen in ah, Pu Kim in Grand Rapids, Michigan lam gospel pai pawlkhat ki-om dan hi maw taw tuni bel ci in ah, Sia Lian Niau in tu laitak Grand Rapids ah Pasian thu tangkona neih laitak hi, thu na ngetsak vo. Sawltak Thang Kim amen, hun nuam khat maw siapite, Tulsa panin ah hun nuam khat. Lawm Piang in zing pha maw siate ci in ah, Kawlgam lam pan maw, India lam pan maw, zingsang pha hong ci ei. Lungdam ngei, tu laitak 33 nget laitak hi in ah, tu na ban zom in ah Sunday ni ah Sia Lian Pau hun pia to ni. Sunday ni a thulu ah Jordan kantanna cih hi ei. Tuni a i sin ding bel Jordan kantan dan tawh kisai sin deuh ni ei. In, Lai Siangtho mun dingah Joshua a lian 3 a neu 5. Tua ciangin Joshua in mipite tungah, no le no kisiansuah un. Zing ciangin Topa in note lakah na lamdang hong gel ding hi, ci-in a gen hi. A taktaka hiah Joshua in zing ciang Jordan gun kan ding hi, kisiansuah kul cih thu maw. Hih Jordan gun kan pen maw, tua i lesson sungah i sinna vantung tunna lim hi. Kisiansuah un cih pen sanctification life. Vantung i tun nadingin ei zong tun vantung Kanaan i tun nadinga kisiansuah a kulna hi. Tua hong musak, tua hong kawksak ci ni maw. Tua ciangin hih takah Jordan gun tangthu sin ni in ah, Jordan gun pen a tangthu i et teh, i theih danin thumvei khawng kikan ahi ve. Khatna Israel mite in kan uh, nihna Elijah in, thumna Elisha in kan ai ve. Aw, hih tua teacher's comment sungah tunia ka et pen dena Sia Mang Bawi in zong gen ven. Tua teng banah Jordan gun tangthu khat pen i tua teng khit teh Topa Jesu kituiphum hi ei. In hih teng Topa Jesu kituiphumna pen tua kei bang hi ding maw, hi lo ding maw, tel keng in, nunga Israel ka pai in kei zong Topa Jesu kituiphumna mun teng a pai nuam hi in, tua i va pai taktak teh tua bang na hi kei mawk in, lui khat, ei lam lui dan a, i bangci dia, sing mang lak, pumpeng laka luang na hi in, ei muh dan bel, Topa Jesu kituiphumna mun tek zong nam ve, a piau nuam zaw deuh maw. A hianga ei i va pai ciang a tua mun cih dan hi lo mawk in, mawtaw tawh pai ding hi in, amau bawlna mun limtaka a nopci dinga, tuiphumna dinga a bawlna mun khawng na hi in, up le up lo thuah le ning ahi hang, ka up le ka up lo cih bel a mun tektek cih thu a bel, hi thei hi lo thei ci-in ka lung a koih in, a hiang bangbang hi ta leh Jordan hi in, Jordan gun hi in, tua bel a sungah a lui lai-ah ding in ah, i lungsim ah, i lungkim mahmah ci ni maw. In tua Israel mite kanna lian a Topa Jesu a kituiphumna hi cihte pawl pen, hi thei hi lo thei kei bang, tua ka lungah om. Tuate i hih a hiang a tuate sang a thupi zaw pen a tangthu, Topa Jesu tangthu ai ve. Tua Jordan gun in tangthu a neih teng pen Topa Jesu tangthu hi in, Jordan gun a kan ding ciang uh a a paikhia uh hi in ah, a paikhiat ma un bel hih Joshua sungah, biakbuk tawh kisai tam gen khol lo, thumvei khawng gen in ah, i biakbuk a paikhiat khit takteh, tua biakbuk sunga bang om hiam cih leh thukham singkuang om hi cih tua gen nuam. Tua thukham singkuang pen, gun a kan ding uh ciang, gun a kan ding uh ciang, a thu siampite thukham singkuang puateng pen, a lui lai-ah ding lian uh in, siampite in tua thukham singkuang zawnga a pai uh ciang a sik masa penpen te in, a masa pen in Jordan gun a sik lian a, a tui kang in, a laizang a ding in, tui khawl lian maw. In tua thukham singkuang sungah, a gen nop pen, thukham 10 suang pek om in ah, mana koihna khambel om in ah, a pak a palh a zong ciangkhut tuate om. In tuate in khiatna nei, tutung lesson ah, hong pulakna ah thukham 10 suang pek pen Pasian cih bangbang mang ding thumanna gen nuam in ah, Tua ciang manna in ah pen Pasian muanna, Pasian itna khempeuh hong sik hong vak thei hi cih muanna. A thumna ah zong ciangkhut pen in a khiatna pen makaite, Pasian in makai a a sehte zahtak ding ci. Hoih sa bilbel ing hih teng thum maw. Tua khit teh, hih thukham singkuang pen a khatna ah, Jordan gun a kan ding uh ciang, ki-ap ding, siangtho ding, tua pen in vantung lam paina limcinna hi cih tua Sunday lesson hi ei. Tua teng ci ni ei, lungdam ei. Sia Mang, mic kihong kha kei ei, please. Monday ni-a tawh zom ning in ah. Tuni-a Monday ni-a thulu pen bang ci hiam cih leh, na lamdang a bawl a nungta Pasian. A nungta Pasian ci ngiat in ah gelhsak in ah. Tuni-a i thulupi pen bel hehpihna i phawkna mualsawngte cih ding thu ah maw. Tua teng ah a nungta Pasian in na lamdang bawl hi cih thulu hi. Joshua lian 3 neu 6 pan 17 sung kipia hi a, vekin na sim man kei ni, sa uh mahmah in ah. Hih na lamdang takin Pasian Jordan gun a kantanpihna ah Pasian i zia zong tampi tak kilang hi cih a tom in ah hih Lai Siangtho pan ah kiman thei hi. Jordan gun kantan maimai hi loin a kantanna huhau in Pasian pen lamdang hi, a nasepte lian hi cih pen kimusak hi. A tomin gen pak leng hih Lai Siangtho sungah a kantan dih tak ciangin ah siampite thukham singkuang putte in ah tui a ngap phet leh a tui pen a tun ciangciang kang tawh kidal in a nuai lam, a sang lam pen khawl in ah a ngiam lam pen Situipi dong kang suksak hi. Amah mi tam lua hi ciah paipai ciangah, na paipai in ah a lai ciang a tun tak ciangah thukham singkuang puate khawl in ah mihonpite in kantan suak in, mihonpite a man tak ciang amau tui lai pan ah hong kahto kik uh in, zing ciangah sang bel suangtung puak nang gen in zak kei tawh kisai nawn kei in. A tomin tua cin in ah Jordan gun kantanna thu Joshua lian 3 neu 5 pan kipan hong gen suk in ah, a kammal zat pen Hebrew lai in ah niflaot cih kammal zang hi. Cinopna niflaot a kammal in ah na lamdangte cih, Pasian bek sep theih, Pasian i a hatna, mighty act ci maw, a thahatna pulak hi ci-in Salan 72 le Salan 86 na gen suk hi. Tua nung ciangin hih tangthu a kiat a pian laitakin ah zong sem mah in ah, a nung ciangin Salante sung kiat tak ciangin ah Israel mite in hih a lamdang septe hong lungngai kikkik in Topa phatna in hong nei uh hi ci-in ah Salan a lian 9 neu 1 ah kiciamteh hi. Tua bek hi lo in ah Israel mite in ah gamdang mite lakah zong hih thu hong tangko uh hi ci-in ah Salan 16 a neu 3 ah hong gen hi. Egypt gam a gimna nam 10te, Taikhiatna 3 a kigente, San Tuipi a kantannate, gamlak a Pasian makaihnate, Salan 78, tua teng khempeuh pen Topa nasep a lamdang hi. Niflaot a cih pen tua pen na gen suksuk in kizom to suak hi. Lai Siangtho a gelhte in ah leitung a piangsak Pasian pen a piansaknate in ah ciangtan ngei lo hi ci-in ah na ciamteh uh hi. Piansakte in ah a piangsakpa pen ciangtan ngei lo hi ci-in ah na ciamteh uh hi. Pasian a dingin ah a nasep a dongkhak ding, ama a ding bangmah a dongkhak thei khat zong om lo hi. Ama ding hih na lamdangte pen a lamdang lua om lo hi ci-in Jeremiah 32 neu 17 hong gen suk hi. Ama min le a zia a tong in ah lamdang ngiat hi ci-in Thukhenna lian 13 a neu 18 hong gen suk hi. Ama theih, ama pen theihkhiat khit zawh ding hi ngei lo hi. Piansakte in ah Pasian pen telkhia ding, theikhia kin kei ding cih pen hi thei ngei lo hi ci. Gamdang mite pasiante tawh a saikak tak ciangin ah a honkhia thei lo, gamdang mite pasiante tawh tehkakna in ah Late 96 genna ah Laisiangtho Pasian in ah a nungta Pasian hi ci a, amah in ah tangzangin kizenin active ci maw. Amah a zuite in zong amah hutna muan theih dingin ah kilangsak ngiat hi. Ci, Pasian pen ama zia le tong pen i muan theih ding hong lak ngiat hi. Ei zong tua muang thei a a nungzui ding ci hong deih hi ci gen hi. Tua tawh kisai in ah Zekhariah in a genna en suk ni in ah Zekhariah in zong Joshua zong kizang niflaot ci kammal mah, kammal bul mah na zang to in ah Babylon pan a hong ciah Israel mite mailam thu ding na muhsak hi. Bang gen hiam cih leh kongzing ah a tu uhamte le lampi ah a kimawl naupangte zangin Jerusalem lam kik ding hi. Khuapi sungah a teng mite tungah a tung ding siatna om lai bangin ah a gen hangin Zekhariah bang ci hiam cih leh mi honpite Topa in tua hun lai-a a beibang mite muhna ah lamdang ahih leh keima muhna ah zong lamdang ding hi lo hiam ci na gen ngeungau hi. Tua mi beibangte dingin lamdang ahih leh kei pen keima muhna zong lamdang hi lo hiam? Mi honpite Topa in ci, en un, nisuahna gam panin ka mite ka honkhia ding a, nitumna pan zong ka honkhia ding a, Jerusalem khualaizang ah a teng dingin ka ciahpih ding hi. Zekhariah lian 8 a neu 6, 8 sungah kimu hi. Hih ta Topa nasep pen lamdang hi. Mite ciah nuam kei phial ta leh a ciah ding khop om dingin Topa in ah nisuahna nitumna pan a bei mite kaikhawm hi. Kaikhawm takpi hi na pen tu in ah Zekhariah ciaptehna a genkholh bangmah in ah a tangtunna kimu hi. Tua hi teng khempeuh Topa nasepna hi, a lamdang nasepna, amah tangzang hi, amah nungta hi, milim pasiante tawh kitehkak thei lo hi, ci hi tang lak sitset hi. Luka lian 18 a neu 18 le 27 sung hong man to in ah hih teng na sim in ci in ah, hih te bang thu piang hiam cih leh mihau tangval ulianpa thu hong gen in, Topa aw, nuntakna lutna ding bang hih ding ka hiam? Topa Jesu in ah thukham bang gen hiam? Thukham bang nungta in, ka neu ka pan ka zuih hi, ka nuntakpih hi. Tua hi leh a kisap lai khat peuh om hi. Na neihsa khempeuh zuak inla ka nungzui in, mizawngte pia inla ka nungzui in, a cih takteh mihau tangvalpa in a piang thei ding tuat lo ahih manin Topa Jesu nusia in a paisan hi. Hih tangah Topa hong gen kammalte pen a piang thei lo ding mihing muhna a kibat hangin Topa a muangte dingin Topa muan dingin tangzangin kizen hi. Active hi. Tua manin tunin zong ei zong mihau tangvalpa ulianpa bangin a Topa paisan lo a, ama sepna lamdangte tuni i gen tak ciangin Santuipi kantan in, siampite in thukham sungah pua in, nawksan in bek a suakta in, hong taikhiat tak ciang tui kigawm kik in, cihna lamdangte in ah Topa muan tham hi, a cih bangbang man ding hi cih pen tuni in ah eite hong hanthawn hi. Lesson sungah Topa hanthawnate a za khempeuhte dingin ah i tan Topa in hong pia ta hen. Amen, amen. Lungdam hang ei. Online pan tu laitak hong kikhawm, mate, online sungah, biakinn sungah hong lut ci ni, a pualam a omte kimu lo ahih ciang maw. 52 pha in ah gospel hong paisak pawlkhatte nih vei bang a pai zong om dingin 36 bangin hong kisialsak gospel hong paisak ei, lungdam mahmah ei. Sungpinu in ah star 100 hong khak in ah, Uappi in ah star 20 hong khak manin ah nakpi takin lungdam. Sawltak Thang Kim in amen, hun nuam khan maw siapite ci in ah hong gen in ah, Lily Mama Ngem ti Malaysia pan maw, zang hello, zingpha, nitakpha siate ci in ah a huam in hong gen ei. Lungdam hang ei. Tua khit tak ciangin ah LT Thang Tawng in ah Florida pan amen ci in ah, Nu Nuam in kisiansuah vai zang nop ei Sia Lian Pau ci in ah, Sia Lian Pau gen laitakin ci. Pa Cin Ta Lek, hello sia teng, Topa thupha maw, cidamin kimu kik thei, i Topa hoih lua hi, Malaysia pan i khangel in ci. Sian Nuam Bawi, Nashville, Tennessee pan, sia teng thugen ngai kha zel nuam hang ei, Topan cidamna hong pia kim, hong pia kim hen ci ngei leh ci, amen na ci ei. Hualno Nu in amen ci in ah, Diago Cing in lungdam zel ei, Topa thupha, lai gel za kik zel, laimal nuat lua kha hin ci. Noah Ngaih Pau, Sia Ngaih Pau, pastor-te tawh thu kikum khawm thei zel, lungdam ei, Topa in a thupha hong pia semsem ta hen. Amen. Topa in nang zong dam siangthona hong pia ta hen. Dai Za Mang in amen hong ci in ah, Cing Leklek in amen. Nu Nuam zak nop peuhmah ei, Sia Dal Mang ci in ah, Sian Nu in ah amen. Ci teng 50 le sek in nget laitak hi, lungdam hang ei. Den cia ban zom to ni in ah, tu in ah Wednesday ni ah hong pai to pa ning in ah, Tuesday ni, Sia Mang Bawi a le kei a pen a thulu pen hong kilehbulh pian in cin, tua pen kei a, a Manglai in ciapteh nop zezen maw, Zawlai khawng i han nop tak cia Manglai i theih masa pen khawng hin cin, remember, na phawk nading un ci in ah ei lai in ah bata hong pian hi. Joshua a lian 4 bup sung i key text ding hi in ah, dotna khat tawh hong kipan pai, thungaite in hoih, tua pen no na lungsim ciat uh ahi zong comment ah zong na phi un la. Bang hangin Israel in phawk nading khat bawl dingin Pasian in sawl hi ding hiam? Pasian gen lo ei mihingte nangawn zong hong kimangngilh leh nuam khol lo hi hang ei mate. Min le song ngah ngah ding in ngah lo deuh se ding cih khawng mate. An neng kisam ding in kisam lo deuh se cih khawng, nuam het lo ei mate. Bang thuneu no khat nawng a nawn a zong a nuam het lo kimangngilh khawng pen. Ahi hang na bel i mangngilh theih ciang mi na mangngilh zong pen kithei siam e maw. En zong mangngilh ngei cia ei zong i zekai le a zekaite kitel siam. Ahi hang Pasian pen tua dan nam na hi lo, hong phawk tiuteu den ahih ciangah en i phawk kei le bel a heh mahmah ding danin tuat pong ngei. Hi in ah Joseph zong pen mang deih taka khiatsak huh kei, na mang tua dan tua dan hi ding hi. Na suahtak leng mangngilh peuhmah ken. Nak kivaikhak ngel dei ve. Lawmpan na phawk dek lo, kum 2 tang bang sawt ci mate, lawmte Lai Siangtho siamten a hun tun tak cia phawk pan. Pasian in zong ei mihingte phawk ding pen na lunggulh mahmah hi. Joshua lian 4 i et tak ciang thukham singkuang pua siampite in ah Jordan gun a sik masiah na lamdang piang lo hi. Hong sik lian tak ciangin a gun pente na Sia Dal Mang gen, khen gen dana a sak lamate vung to in bang hiam khat ciang vung in a khang lamate si tuipi cianga kivung suk, khen ning kisuah. Khen nih kisuah lian hi. Science lim tetti ding kisam hi. San Tuipi a kan lai uh a bel tetti ding kul lo khol lo, bang hang hiam cih Egypt galkapte sakol leng teng tu lai-a leisung toten mumu lel in ah a tetti ding kician mahmah lel ci ni. Ahi hang Jordan gun kantan cianga sakol leng awk in si hi cih om lo ahih cianga a tetti ding pen kisam ahi ve, sign ding pen kisam. Tua sign dingin ah bang hong hihsak hiam cih leh Joshua in ah Pasian in a sawlna, Pasian Israel-te Jordan gun kantanpih mah hi cih phawk ding deih hi. Jordan gun laizangah siampite dinna mun tektek ci ahi ve, ZIV version in ah. Tua panin ah suangtum 12, minam khat ciatin ah khat ta lasak, amau i puak khop tek maw, a kikim diam hiam bel thei khangin, suangtum khat ta minam khatin lai-in ah na giahphual vuah koih un ci. Nung deuh man zong Facebook ah hong pawthak khat om vua mate, ngal suang suak cih khat hong, a man mah hiam, man lo hiam, tangthu mawkmawk hiam bel thei khangin. Cihnopna suangtum kician tanglai puipaten zong tetti ding, sakhi bangzah manta mual suangah sakhi 100 a mat le 100 suai ci mate, sai 2 a mat le sai 2 suai. Tua dana tetti ding pen a kisam na hi hi. Gentehna in ah limsaite in ah sakhi tuihup Pasian thuciamna hong pia hi ve. Bang hang tua sakhi tuihup hong omsak, tua sai hong omsak hiam? Bang a ding hiam cih leh nu le nu kiten theih nadinga sai hi dihdih lai zang lo hi. Tuicin tung nawn lo ding hi cih sai lim dinga sakhi tuihup hong kipia hi. En tuhun tak ciang bel sakhi tuihup pen a tuamtuam a lawmten hong zangin, Mangten ah sakhi tuihup pen vana om ding bek hi in. Mi inn sung khawng le hall sung khawngah om ding hi loin, lantung khawngah khai ding hi lo hi, na ci kingkiang uh in ah. Sakhi tuihup sai pen tuicin tung nawn lo ding ci hi. A nihna, Israel ten a kong biang tung vuah sisan, tuuno sisan tat uh hi. Tua pen lim. Tua kong biang tungah sisan a kitat nak leh vantung mi in Topa thahsak loin suaktasak. Na kong biang tungah Jesu Honpa, Gumpa, nang a sisan mate, kei tang dingin si hi cih upna a kisuan kei leh sihna tuak ding ci hi. A thumna, tua sang a kician zaw tham khat in bang hiam cih leh Sabbath hi. Bang hang Sabbath hong kipia? Piangsakpa, keimah piangsakpa hong phawk nading le siansuahna, sianthona le ompihna lim ahi ding hi ci-in ah Lai Siangtho mun zong pia ngiat hi. Tua banah amaute a siansuahpa, keimah Topa kaihlam na theih nadingun amaute le kei kikalah lim ahi dingin amaute tungah ka Sabbath ka pia hi ci ngiat hi. Manglaite ah bang na ci lai hiam cih leh, Paikhiatna lian 20 a neu 8 ah thukham nambat 4-na Manglai ah, "Remember the Sabbath day to keep it holy," cih tawh na kipan lian hi. Remember i cih pen phawk in ci-in, mangngilh kha mah leng cih Pasian in thei ahih manin ah mangngilh kei in maw cih lian tawh a pat penpen tulai Khristian a tamzawten mangngilh takpi lian uh hi. Tua pen sign. Tua lo sign dangah Piancil lian 4 neu 15te ah Kain pen a sanggampa thah khit tak ciang amah a kithah loh nadin ciaptehna khat tawh kinei hi ci. A tala bang suai hiam, bang tawh ciamteh hiam cih pen Lai Siangtho na gen lian kei, ciamteh mak hi. Piancil lian 17 a neu 11 ah vuntanna zong ciaptehna, Pasian tawh thuciamna sign khat mah na hi hi. Paikhiatna lian 7 a neu 3 ah zong na lamdang mate, gimna nam sawm tuamtuamte zong pen sign mah na hi hi. Paikhiatna 31 a neu 13, 17te ah Sabbath pen Pasian i ciaptehna, note le kei kikal khang tawntung a dingin ciaptehna hi ci-in na gen hi. Hih munah lim cih, lim i cih pen i phawk nadingah, i mangngilh loh nadingah hong lah ahi hi. Thupiakkikna lian 5 neu 15 Lai Siangtho mun sim ning in ah, note Egypt ah sila na hi uh leh Topa note Pasian in tua lai panah a thahat khut le a zankhiat ban tawh hong paikhiatpih ahih lam phawk un ci. Mangngilh loh ding maw, phawk un. Tua ahih manin Topa note Pasian in Sabbath ni na tan dingun thu hong pia hi ci ngiat hi. Thupiakkikna lian 8 a neu 2 ah Topa note Pasian thupiakte na zui uh hiam, na zui kei uh hiam cih note lungsim hong sittel nop manin note hong niamkhiat a, kum 40 sung sehnel gam lampi ah hong bangci makaih ahi hiam cih phawk gige un. Phawk nading suangtum khat pen Jacob in zong na la-in tua mun pen Bethel ci-in ah min na pia hi. Mualsuangte kiphut hi. Tua limte in tua lai mah tawntung ding cih hong lak hi. A pu a pate uh a phuh mualsuangte khangthakte in hih bang ahi a ci-a hong dot uh tak ciangin hih pen i Pa Pasian, a nungta Pasian in ah i pute hun lai, i pate hun lai-in na lamdang bawlin Santuipi hong kantanpih in Jordan gun hong kantanpihnate gen kik un ci-a Pasian na lamdang bawlte amah i kihtak theih nading, amah in hong sianthosakna, sila pan hong hotkhiatnate phawk nadinga sign a na koih ahi hi. Pasian phawk nadinga, piangsakpa phawk nadinga a thupi penpen ah Sabbath hong piakna pen a mangngilh lo le a zangsiap cian dingin Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam ei. Lungdam hang ei leh, sangkah ni thum ni pen tukal lesson i Lai Siangtho bulphuh a pulakna lian hi in ah, tuni takin ah Standard Edition panin ah hong gen kei ning in, Easy Reading sungah a kigelh lesson tungtawn in ah hong gen nuam ing ci, hong thum nuam ing ei. Easy Reading sungah a gelh dan khat pen ka lungsim hong lawng zaw pian in ah, in mangngilhna, mangngilh theihna thu hi in, Israel mite in Pasian a mangngilh uh teh buaina, haksatna, guallelhna tuak den uh hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho bulphuh pen Joshua a lian 4 a neu 20 pan 24. Tua khit ciangin ah Thukhente a lian 3, Thukhente a lian 8 cih dan. Tua tak ciangin ah Late 78, Late 45 cihte, Thuhilhkikna a lian 8 cihte hong man suk diudeu in, ahi zongin ah a bulpi zaw deuh ah Joshua a lian 4 a neu 20 panin ah 24 le Korin masa a lian 11, 24, 25, Johan a lian 14 a neu 26, hih Lai Siangtho mun thum teng tawh tha la khawm ni. In Joshua lian 4 neu 23 sungah eite cih le note cih kammal mal nih hong genin, eite cih a genna ah Santuipi a kan lai hun a makai a dam laite kampau hi a, note a cih ciangin Jordan gun a kanpih, Jordan gun a kan Israel mite hi in ah, a beisa a thupiang le tu laitaka thupiang mangngilh het lo ahihna makaite kammal zat khat hi. In hih pen ciapteh ding thu hoih thu manpha mahmah khat hi. In Joshua a lian 4 a neu 20 pan 24 i et ciangin ah Jordan gun pan ah a suang tumlak uh 12 Gilgal ah phutin, hih pen bang hang hiam ci a kidot ciangin ah Pasian in Jordan gun a kantanpihna na tate tawh na gen unla, tua ciangin ah leitung mi khempeuh in Pasian vangliatna a theih nading, tua tak ciang khang tawntunga Pasian zahtak nading cih limlahna tawh suangtum phut in ah phawk tawntung ding le mangngilh loh ding a deihna uh tawh hong bawl uh hi. Hih tengah ka behlap nop khat ah, leitungah i lungdamna ahi zongin ah i nuamna khat peuhpeuh ahi zong bang lo khat ahih teh, Pasian i thupha i sanna i phawk tawntung nadingin ah ciaptehna lim ding khat pen i pawlpi i biakinn khawngah, biakinn a van kisam zat ding khawng khat piakhia in va hawmkhia lehang, hih pen ciaptehna lim, Pasian ompihna lim hoih mahmah khat a a mu kai ve kei bang. Suangtum 12 zong va phut uh in Pasian i ompihna lim lah nading maw kaih cianga, ankuang i lui zong thupi mahmah, a tua mah tang dingin ah pawlpi a ding, Pasian a ding ci-in ah piakkhiatna khat zong vaihawm leng, tua pen phawk tawntung nading hi pah ding hi cih khat behlap nuam ing. In Ellen G. White bangin ah birthday ni khawng teh biakinn a dingin ah, Pasian a dingin ah birthday, na birthday ni in ah sum le pai ahi zong piakkhiatna biakinn a pia un, Pasian vantung a ciamteh ding hi ci-in ah Counsel for the Church laimai 159 ah gen hi. Tua ahih cianga phawk tawntung ding, mangngilh loh ding lim le mel khat pen kisam hi. Nihna ah Israel mite in a tate tungah Pasian ompihna pen gen ding, phawk tawntung ding hi mawk ahih cianga, tuhun ciangin ah en zong i tate tungah i gen ding pen Pasian ompihna, Pasian hehpihna i gengen ding hi in. Ahi zongin ah nu le pa pawlkhat in i nu le pa i kilem lohna thu peuh i tate tungah kigen zawsop thei hi. Tua tak ciang mimal khat peuh i muhdahna, i et theih lohna khat peuh i tate tungah kigen zawsop thei hi. Tua hi in i tate lungsim i suksiat nop a leh Pasian hoihna gen lo dingin mi i muhdah khat i tate gen lehang, i tate lungsim a kisusia hi ziau lel hi. Siate i et theih loh khat i tate tungah, hih siapa mahmah hoih kei ci suk ziau leng i tate a kisusia hi pah hi. Ei nu le pa, nupa kikal khawng i kilem lohna khawng i tate khat tung khawng peuh i genna zong i tate suksiatna hi in ah, bang bai zong i tate tungah thu hoih thu manpha khaici i vawh ngiat ding, a beisa in ah Pasian thuphate i genpih ding tua thupi zaw ding hi. In a thumna ah ei kua hi a, koi pan a pai hi a, i nasep ding bang hiam cih i phawk tawntung ding le i mangngilh het loh ding thupi mahmah hi. Pasian ei bang dinga hong deih a hiam? Tu ciang dong i nuntakna Pasian bang dinga eite hong lunggulh a hiam cih pen ei le i tate i innkuan sungah i gen tawntung ding, tua i phawksak tawntung ding thupi hi. Lina ah kum tam ciang a na kimangngilh cih khat pen ei lungsim hi. Ahi zongin ah kum tam hang kisai tuan loin i kum tamin tawm ta leh Pasian ompihna pen i mangngilh ngei loh ding thupi mahmah hi. Kum tam ciang i mangngilh theih ding thu bel thupiang a ni a nai kimangngilh thei ven cin. Ahi zong Pasian ompihna a beisa hunate pen mangngilh theih ding thute hi lo hi. Tua ahih manin a beisa huna Pasian ompihnate i mangngilhna hangin i khalam thu a dingin a lauhuai mahmah dinmun kitung thei hi cih pen i phawk tawntung ding thupi hi. A ngana ah a thupi mahmah, Topa Jesu in Calvary mual tungah hong tatkhiatna thute i phawk tawntung nadingin ah nekkhawm pen i nek ngiat ding. Topa i mangngilh loh ding. Topa Jesu i phawk tawntung nadingah nekkhawm ne ngiat ding. I siangtho man le i hoih man a nekkhawm ne ding cih hi lehang cikmah a kine ngam ngei lo ding hi. Ahi zong Topa hong tatkhiatna, hong hehpihna, hong itna pen mangngilh lo i phawk tawntung nadingin ah nekkhawm pen i nek tangtang ding thupi hi. Tua ahih manin ah pelh ngei kei ni, hanciam ni cih zong kihanthawn nuam hang. Tua ciangin ah Johan a lian 14 a neu 26 sungah Topa Jesu in amah om nawn loh khit teh Kha Siangtho sawl dingin, Kha Siangtho in amaute lam hilh ding, thu hilh ding, a beisa un ah Topa Jesu hong gente phawk kiksak ding hi ci. Hih teng munah a beisa un ah thute i mangngilh loh theih ding, i mangngilh loh ding thu pen thupi mahmah ahih mah bangin Kha Siangtho nei a, Kha Siangtho tawh kidimten a beisa un ah Topa ompihna pen mangngilh ngei lo ding hi cih pen a thakin i phawk ding tua thupi sa ing. Eiten nisim i nuntakna, Pasian hong itna, Pasian hong hehpihnate i mangngilh zeuhzeuh khak zel a leh, a beisa un ah thupiang Pasian ompihnate i mangngilh khak a leh i sungah Kha Siangtho dim lua khol lo hi cih i phawk ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin zingsang i khanlawh ciangin zan sungah Topa hong ompihnate phawk ding hang a, nitak khuang mui ciangin sun sungah Topa hong ompihnate phawk ding hi hang. Nisimin Topa hong ompihnate i phawk tawntungna le Topa hong hehpihnate i mangngilh lohna hangin Pasian tawh i kizopna khauh semsem ding hi. Tua ahih manin a beisa hun a Topa hong ompihna, hong thuhilhnate mangngilh kei peuh le hang mailam i nuntak nadingin i lau ding bangmah om lo hi ci-in kamsangnu in ah Life Sketches laimai 159-na na pulak hi. Tua ahih manin Topa hong ompihna mangngilh kei ni. I mangngilh kei nak leh Topa hong thuhilhna i phawk tawntung nak leh mailam i nuntak nading patauh ding om lo hi. Topa in mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen, amen. Lungdam mahmah ing ei. Sia Mang Bawi kician takin ah hong gensak setset, thangah mahmah hang. Tulaitak live hong gen 70 lian hi in ah, gospel hong paisak den ah guk khawng kua khawng i cih leh tun 97 tak na pha in ah nakpi takin lungdam, Topa'n thupha hong pia hen aw. KP Kampui amen ci in ah, Takhamte, Munggual Namte in zong amen thukimna hong lak uh hi. Khaino Zian in ah, remember Creator God is in control, mate. I phawk ding pen bang, piangsak Pasian a bawlpa. Khat Dal Gualnam in Champhai pan na ngai ing ei, Mizo gam Champhai pan zong kingai, lungdam ing ei. Kam Kham Mung No Hatlang, mate, HL in ah kician mahmah ei Siapa Khai ci in ah gen in ah, Nunuam comment at ding hi leng sau lua in zak nop peuhmah ei siate ci in ah, Sian Nuam Bawi in Lai Siangtho sunga Pasian ka muan ngam mahmahna tampite lakah tua siate gen, San Tuipi kanna le suangtum a kiphuhna hi ka thangah mahmahna pen maw ci in ah hong gen in ah, a thangahna hong hawm sawn Sian Nuam Bawi lungdam ing ei. Tuanpu Seven in ah, God wanted them to remember his deliverance and teach it to future generations, keeping their faith alive through a visible, lasting symbol ci in ah, Manglai in ngat in ah, siam lopi in hong sim gamgam ing ei, Manglai in kiat ahih ciangin ah. Tua khit tak ciangin ah, GH Khai in ah thupi thei mahmah ei, zak nop ei hong ci in ah, Kim Tawm Ging in amen hong ci in ah, Nunuam in amen, hoih mahmah ei hong ci ei. Khaino Nu Awsi pan amen ci in ah, Sian Nuam Bawi in ah tua suangtum 12 kiputte tu dong a om lai mah tam maw, Sia Mang Bawi? Tua sum nei leng kipia sam mah e mate ci in ah hong gen ei. Kham Mung No thupi lua ei Sia Mang Bawi, Sing En Cing in ah amen ci in ah, Lun TG hi lua ei Sia Mang Bawi hong ci ei. Uappite in ah amen ci in ah, hang a hangte mansa lua ing ei sia ci in ah, Sian i nai cing tai ciangin ah, den ciang hun i ngah le sim kik zo ni in, Sia Kham Bawi thugen ngai nuam zaw i tam a hun pia to ni aw. Ai, khai le lungdam ei. Kei a Thursday ni Jordan gal khat ah cih hi in, hih Jordan gal bel sih cianga i sak Jordan pen hi kei in, a hiang tua tawh kibang ahihna, spiritual lamah, theology lamah tua tawh kibang ahihna zong tunin tawmcik phawk ding om in cin. In ah, Late nambat 66 tang 6-na ah, amah in tuipi tui pen leikeu suaksak a, amaute in a khe uh tawh tua tuipi kantan uh hi. Hih tengah bel a nin tuipi ci-in, a Manglai ah a masa pen tuipi sea hi in, a nihna pen bel river, mate, gun kantan uh hi ci leng man zaw ding maw. Tua bangin ama sungah i lungdam hi ci-in Late at pan a na at hi. A masa pen a genna, tuipi a gen pen bel San Tuipi a gen nuam hi a, a nihna amaute in a khe uh tawh tua tuipi, tua gun tui kantan uh hi a cih pen Jordan gun a gen nuam ahi hi. A tawpna ah, tang thumna ci ding hiam, a vui thumna ah, tua bangin ama sungah i lungdam hi. Tua in bang hong phawksak hiam cih leh Late lai-atpa in ah San Tuipi kantanna, tua khit ciangin ah gun kantanna, tuate gelin mihing mimal i gupkhiat ngahna tawh a vekpi in ah hong khuituah hi ci-in i mu hi. Tuni in ah Jordan gun kanna thu i gen ding hi. Tua i gen ma in ah ka gen nop khat om in, tua pen Israel mite, Hebia mite a kicihna, mate, Hebrew in ah, Hebrew i, ama i a term pen bel a kilawh masakna pen Ivri pana Ivrim, mate, plural Ivrim hi in ah, a khiatna pen one who crosses over, na a kantan pa, ahih kei leh a langkhat panin a kantan cih a khiatna hi in ah, Abraham in ah, Piancil lian 14 neu 13na, Abraham pen Hebrew hi a cih ciangin ah, Abraham pen gun kantan pa hi cihna hi in ah, a gen nopna ah Abraham in gun kantan, koici kantan hiam thei lo ahi hang, hih ci mi kantan ngei dan a kantan lo a, lamdang khat a kantan ahih man a, a min a na kivawh na na hi hi. In ah Hebrew i cih ngiat pen a kantante, gun kantan, ama kan bel Euphrates gun hi in ah. Ahi hang tuni i sin ding lian pen San Tuipi kantanna le Jordan gun kantanna i kizopzia a gen nuam ahi hi. In ah Pasian in ah Mosi na na zang in ah San Tuipi na na kantanpih a, tua Paulu in tua pen bel kha lam a ding tui kiphumna hi ci-in na na ciamteh hi. Aman San Tuipi na na kantan in ah, makai hong kilaih uh in Joshua in ah Jordan gun hong na kantanpih hi. San Tuipi kantanna i gennopna a bulpi pen bel amaute gupkhiatna ngah in ah, a nuntakna ding gupkhiatna ngah in ah, sal hihna panin suahtakna a ngahna uh lim na na cing hi. Jordan gun kantanna leuleu pen amau kum 40 bang vakvai in ah, inn mel, lo mel, kician mel nei lo a, a na vakvaite uh hi a, ahi hangin ah gun a kantan khit uh ciangin amaute minam kician, inn le inn bul lo bul a nei, leitang a nei minam khat hong suahtohna uh tua pen i mu thei hi. Tua hi in ah, a kha lam vai in en ding hi lehang amaute salsuahna, mawhna panin ah, mate, suahtakna le vantung tunna tawh a kibang a na hihtohna, mawhna panin suahtak lian le vantung kitung lo a, tua sung tengin ah ei pen tampi tak ze-etna ahi a, mate, kantan ding, Khristian nuntakna kantan ding hi zong tampi tak kinawk kha, tua khit ciang, tua teng i zawh khit ciangin ah Khanan gam ci-in vanthak kizuan to hi. Tua Jordan gun gal i cih, i sih ciang i lak, i sak pen tua gal kikahto cih, gal kahtohna lim hong la to ding hi. Hi in ah, hih tengah a dang khat tawh genteh lai in ah, tua in ahih leh, sorry. Na, ka Facebook hong ging kaukau mawk in, sorry tak e. Na zak uh leh. Elijah zong pen hih Jordan gun kan lakah kihel hi. Jordan gun bangzah vei kikan, lui, hih dan a gun bangzah vei Lai Siangtho sungah a kan kiciamteh hiam ci kidot teh, a tamzaw in ah thum vei kici kha ding. A hiang li vei, a khat vei pen bel San Tuipi kanna, a nih veina pen Jordan gun kanna hi in ah, a thum veina pen a Jordan gun mah leh kan kik hi in, den a khat ka gen Abraham i kan pen Euphrates kanna hi in, tua bel a Lai Siangtho a kiciamteh lian kei in, a hiang tuni ka gen nopna pong hi in ah, tua thum vei cih ding hi in ci-in a thu a, a kitel setset a i sim maw, Pasian in a lamdang lahna pan. Hi in ah, Elijah in ah Jordan gun na na kan in ah, a na kanna ah, ama kanna in khiatna nei in, tua pen amah vantung a kah dinga kan hi a, ama ding vantung gam tunna na na hi hi. Ahi hangin ah Elisha in ah a ciah kik ciang a puanlum ngah in ah tua tawh hong kileh kik a, tua tawh gun mah hong sat kik in hong kantan leuleu hi. Tua pen a masa in ah amah pen kamsangpa nungzui ciang a sen hi in ah, hong ciah kik ciang minam bupi kamsangpa cih za tawh hong ciah hi. Tua hi in ah hih gun kannate ah, bangci ding hi a, a nuntakna uh kilamdanna le na lian tampi tak a pianna i mu thei hi. Tham loin Mate lian 3 neu 16, 17, Marku lian 1 neu 9-te i sim ciangin ah Topa Jesu thu i mu a, Topa Jesu zong a neu lai-in ah galtai-in Egypt ah na na pai hi. Tua na pai lai-in ah San Tuipi mah na na kan a, tua khit ciangin hong ciah kik khit ciangin ah Jordan gun sungah tui hong kiphum hi. San Tuipi a na kanna pen a nuntak nadinga a tai hi a, tua panin ah tua Israel-te nuntakna tawh kibang lian mah in ah gam sungah ni 40 antangin om a, Israel mite na le kum 40 sung na na vakvai uh in ah, a hiang Topa Jesu ahih leh ni 40 antangin ah, tua khit ciangin Jordan gun sung na na ngap in ah, tui a kiphumna tawh le et kik le hang tua takah a lamdanna kimu hi. Tua hi in ah, tua in, tua khit Jordan gun a na kantan khit ciangin ah amah pen Pasian nasepna hong kipan, Jordan gun sung tui a kiphum khit ciang Pasian nasepna kipat nading hi a, tua tegel in ah khiatna, kha lam a ding khiatna nei ahihna i mu thei hi. Tuni in ah i ngaihsut ding pen ei zong tui a masa pen ahi San Tuipi i kan khit ding lamet huai hi, tui kiphum khin hi te maw. In ahi hangin ah Jordan gun i mailamah om lai a, tua pen i kan ding ciangin i kha lamah nuntakna kikhelna i neih theih nading tua tuni in ah i sin ding ka deih hi. Tua ahih manin ah hih i nuntakna sungah hih tu laitak a ni 40 i kantan laitak zong hi kha in cin, tua in hih i nuntakna sungah Topa tung i cihtak ding, Israel mite nuntakna sungah a citak na na hi uh in ah, pawlkhat na na citak uh in ah, a citak teng Jordan gun na na kan uh, ei zong i cihtak leh Jordan gun kan ding, Jordan gun gal kah dingte i hihna tua thu tuni in ah kei a tua teng ci ni, lungdam ei. Amen, amen. Siate in ah a ban a ban hong hilh cian to ngekngek in ah, i phawk ding cih bang thiam mawk hi in ah, nuntakpih ngiat ding maw taw. Hih bangin ah Topa in ah mualsuang hehpihna tampite lakah mualsuang a bak pha deuhdeuh teng tuni siate in hong hilh cian to ngelhngelh in ah kitel mahmah maw, lungdam mahmah ngei. In hiah Friday ah tawm behlapna ci ni in maw. Hih Joshua lian 3 le 4 bup sung i sim cianga a tamzaw thute panin ah tawmcik a tom lak kik hi lehang, Jordan gun gal kah in ah khapsa ciamsa gam Kanaan a luah dingah a kisak toh gawp laitak teng uh hong lim gen pha mahmah in. Tua taka a mualsuahna lian ding maw taw, Kanaan gamte khuatua pana a suah toh lian ding laitak uh a Pasian i kamciam teng le a sawl teng zuih ding, tan ding, pelh ding cih banga Pasian i thupiak teng khempeuh a cihtakna teng uh i zakzak pen tuni tangthu za bek hi lo in ah ei a ding i lungsima i vawh ngiat ding le i nuntakpih ding hi a, i tu i ta i thuhilhna ding hi ngiat hi ci in ah SDA Bible Commentary cih volume nihna maw taw, laimai 994 ah na na gelhkhia hi. Tangthu sima zak nopsa pong in ah, a wathu bu bang hi leh sim khit teh pia kik lelngel cih pongmawk dan ding hi lo a, i bangci a copy ngiat ding maw taw, copy ngiat ding hi hang ci i tua i khuak sungah i lungtang a maw. Tua ciangah tang nihna, tanglai Israel-te mah bang tu hun nunungah eite, Topa nung a zui Pasian umte in ah milim biakna uangsan lo thei zaw lai hi hang ci ve. Amah bel milim bia zelzel hi cih bel kiza zelzel pong in ah en bel a mawhsak ciang bel nopsa in ah, a hang ei zong a taktaka amaute sang kisuksan zaw tham hi ci mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh Paul in ah sum deih luatna huaiham na pak cih khawng te zong milim biakna hang ci suk ngek ahi cia maw. Tua hi tak cianga huaihamna i cih pen bangte huaihamna kici ding? Mi khat ai sanga a tamzaw pian khat i deih leh a huaiham hi tai ve. Mate en mawtaw khat nei, khat deih beh lai leng a huaiham hi tai ve. An kuang khat tawh gil a vah lel pen kuang nih khawng le laih puai i thuk nop lai teh a huaiham hi tai ve. Tua hangah an tam nek luatna nangawn mawhna hi ci lai ve. An tua pen an siang hi lai ve maw. Tua zah dongin ah khempeuh tuate en hi leng milim biakna hi ci mawk ahi ve. Tua hi in ah hih khempeuh pen i pelh ding. Pasian in milim biate peuhmah thupha piak ding tangtawng a gen ngei lo ahih manin ah tuni ei zong i milim bang hiam? Tua leh tua milim biakna Pasian in samsiatna pia ahih leh ei zong milim i biak khaknate ah thupha in kai tuan ding hiam cihte en khawmkhawm ding hi hang ci maw. Tua ahih manin ah tuni in ah i lungsim khempeuh, i kha khempeuh, i hihna, i taksa, i khempeuh, i khempeuh, i khempeuh tawh Topa i it zawh leh bek Kanaan ah kilut ding hi. Tua lo, upna la nei kawmkawm, zu la ciam kawmkawm, mate, piangthak kawmkawm, revival kawmkawm, mi gensia zong hat kawmkawm, ci dan khawng a tawi khaikhai ding kingah lo hi. Tua hi tak ciangah Topa hong hilhte pen hel lo ding. Tuni na sep ding kisin kei un, sem zo kei nuteh. Khat a pha zo, khat a pha zo a ci mawk e. Tua hi tak ciang Laodiki pawlpite aw, lum un, ahih kei leh, na lum uh leh hong siakhia ding hi, vot un, ahih kei leh sa un. Tua hi tak ciangah khat zawzaw kitel un ci hi. Teci Panna bu volume 1 maw, khatna hi in ah, laimai 609, hih bangin ah Topa pen a khempeuh tawh ama hong hehpihna kician hih bangin ah mu to ngelhngelh khin i hih manin ah muanlah ding, uplah ding, paulap zon ding om nawn kiuhkeuh lo ahih manin ah, hih pen tangmite kihilhna bek hi kei leh tuni eite hong kihilhna hisak ni. Tua ahih manin ah Topa pen a khempeuh vive tawh umin muangin ah hi lehang bek ama i hong khapsa ciamsa gam lut ding hi hang cih hih bangin ah hilhcianna hong pia to na na hi hi. Teci Panna bu in ah sun an tun nuam i om dia guai, minute 4 bang nei lai hang ei. En gen ni ngei leh, tua khit ciang Sia Mang Buai. Hih tengah Jordan gun a kantanna uah kei bang ka muh thak khat pen, thukham 10 singkuang pen siangtho bel mun a kimu, kikoih hi in, a mipi in mu ngei lo. Ahi hang Jordan gun kantan tak ciang lakhia ta uh ahih cianga mipi in pen thukham 10 singkuang pen mu kha ta. Ahi hang a gamla pan tong tul kigamla ding ci se mate. Nai neh kha tuan lo uh. Tua pen mipi hamphatna khat tua mu kiau ing, tua thanga ing, lungdam e. Den in ah Life Sketch laimai 159 ci khangin 196 ding hi cih hong thum nuam ing ei. In i mangngilh ding pen hehna, thangpaihna, khasiatna cih khawng i mangngilh ding hi in ah, mangngilh leng a poi het lo thu hi in, ahi hang i mangngilh ngei loh ding thu pen Pasian hehpihna, hong itna, hong tatkhiatna thute pen mangngilh ngei lo a i phawk tawntung ding hi cih tua teng sun an kitun ni ei. Hebru a lian 3 le 4 sungah Jordan gun a na kan khit uh ciangin ah amaute a ngah ding uh a a kiciamna mun uh pen Rest of Grace, hehpihna sungah tawldamna, tua a na ngah ding uh a a na lut hi in ah, i Khristiante adingin upna tawh i lutna hi cih tua khat den in ka gen ding lakah a nunungah conclusion ding a om hi. Lungdam ei. Hih takah Jordan gun kanna tawh kisai, Sunday ni-ah a gen nop bel ken a tangthu in hi mah e, ahi hang amah a cih nop pen vantung tun nading, vantung tun nadinga i kisak nading i kipuahna tua gen nuam hi cih hong zasak nuam ing ei. Lungdam hang ei le siate, kician to semsem in ah, mipite zong nakpi takin ah comment ahi zong, gospel sharing ahi zong kician thei mahmah. I mapan khopna khempeuh Topa zong a lungkim dingin ah lamen mahmah hi hang. Mailam ah zong maikal ah cidam ludam in ah hih banah i kimuh theih nading thungetna kiphawk ciat ni. Ko zong phawk nungin no zong phawk unla, kal khat sung pikpek i cih pen thuneu lo maw taw. Husan khat i cih pen ei khut sungah om hi mawk lo in ah, Topa i hong tonpihna bek tawh a nungta ahih manin ah, tua bangin ah maikal zong i um theih kim ciat nadingin ah Topa in thupha hong pia hen ci-in ah thupha zong hong paih beh ung ei. Na lunggulh uh Topa thuman Topa in ah note nuntakna sungah a tu bangin hong cing ta hen ci-in ah thupha kipaih hangin tun Topa hong zawhpihna i hun hangin ah lungdam lua mahmah ahih manin ah Pastor Kham Bawi tawh lungdam kohna nei ni maw. A nungta kong biak uh Topa Pasian, tuni-in ah Jordan gun kan dingin ah kote a kisa ka hi uh a, Topa, tua ka kan zawh nading, ka kisiansuah nading nangman kammal tawh ka ton nading uh, na hehpihna a mang ngei lo na tate ka hih nading uh, nangma tha tawh na khempeuh gualzo ding ka hihna uh, ka haksatna uh ka mailam uh ah guntui let bangin ah hong khan, hong khaktan ka mukha phial uh zong, nangma nong itna le nong hehpihna in tua teng kantanpih zo dia, na vangliatna kiam lo a ko teng tonpih lai ding cih tuni ka sinna tungtawnin nangmah in mimal kim nong hopih a thupha nong piak ding utin, maikal ah zong hih bang hun, hih bang munah ka kimuh kik theih zel nading nong kep ciat ding utin, Topa Jesu min suangin lungdam ko in thu kong ngen hi ing sangin Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam hang le ute naute, na maban ciat uh na sawt un la maw, kal khat sung tawntung Topan lawhcinna uh pai mazan cih theihnate tawh hong dawn tuah ngiat ta hen aw ci-in ah sun pha zing pha nitak pha kipaih hang ei maw. Mai-ah cidam. Shalom. Shalom, shalom.